everyone. Norokna ani YouTube channel lamsogo. Ge khakhayo extreme hot on norok nongni shori rong take care khai tong na hanai. Ge obo hai koloma zorawo no. Bel like no useful ngai ja kaisa recipe nong bagi tini tu pui phai kya. Abo ke tamo nok thumbnail logi to sai manin thangkana hai phano abo ke ani bu favorite nini bu favorite te jot to ni favorite nga hanai khakhayo. Abo ke chini Taijukni mukhai tini kaisa recipe sanamai fulungai nongno ang abo ongkha ampanna hanai hudo bono ge o ampanna sanamna ni ke belai kheno easy belai kheno klai ge bonus sanamna ni bagai bini ingredient nongna alada babu kono bazar thange psang paines nanya chin daily life sing je mui rogo mangso rogo mosla tasla use khaimani yabo banya sanamai manong belai kheno kothok why se sanamai chaini din ro thoka ke comment sadi thoge ke bo comment sai khna de ga ngo sanamai pai men pore audience ni reaction bo phang nai de no nga brok thu thok ja te ke sakok abo ke ang datinu Q&A video tunai abo bo 5k subscribing he pia do ge Q&A video khita belane fun ngai abo ge Q&A video to na mo song ke that subscribe khai 5k ka re do ge faidi videos nam lagena mo hangke tini ni chini ampanna recipe ni items rok faidi ke tam tong lagena thaicuk tongo hasing tei duita moso som jira hake yokjak redi tei pudina tei ekhuri chini tongo faidi ke puilano thaicuk no khogina lagena thaicuk no chung rogna bagai khogna nango do ampanna recipe sanamnani ekdom kalaisi do nangkono extra babe khe bazaro thangai rok paina nanya jeng daily life je mukheteng rok songai jamani yabo mangsi jira rok som mosorok hachino obodo jeng daily se use kha hada ekbar norok bo sanamai janai di sanamai janai thoge khe ano comment sadi tabuk khe ang thaisuk khokbai kha tabuk thaisuk no sunai bin logi pudina moso te haching no bo sunai kaham ke suri do loke beleng tirok bahayeng abagai kaham ke suna nang tabuk khe thaicuk subai kha thaicuk no ruknai jeng thaicuk rukmani logi tam renai mosono renai tei haching no renai haching no ge kisa ang rawai resnai ang khe bukul bakar se khoglia haching noro khogoi rena khe reiman do abo nongni ichha tabuk jeng tei kisa add khainai rokna bagai tei se gobang tar didu gale dol dolong thangbai sinai butei extra khibike los rok thangbai bene bagai tei kisa na redi phaidi hinke tabuk rogoi laigena ang saka ke norok bisas khaigela rok tutei motom bahai bisik ke okhor tokha norok waisa sanamai naidi ang kheo rokmani motom bahai mani no se khikte okhor tokha saimaliya saka ke bande janing no chini thaicuk kutubui mun tongsani chengyango jira rokno tei som chini no grind khaigena ni mosla rokno grind khaibe kya iko nai di pa jira ba hai je ke motom kha mukhye roke tepse thasang nai ge phaidi chini thaicuk mudam mukhanai legena chini thaicuk munoi pa kya gang bono freezer dawi thanda bo khaibe kya tak cheng bono ranai sob somoi no thanda khai mang grind khai didu tamni bagi rana hinke bisingni ko kholai khanai tong habla ge jonta rok riyata ge bin bahan no simi rawi cheng grind khainai norok bukur khukbai rubna sakang rawi bo rogoi manu do abo nong upor depend khayo gang khe rokbai rasanai henai buk afro raliyata phaidi ke tabuk bono grind khailegena ke ang tabu grind khai pebe kha nai di wa motom bahai engsuk kaisira pudina bahai bai jira bahai bai tabuk jengbono khuri koto shelai gena ikko nai di wow so creamy velene creamy tongeda ke pack ngai asta ke ta gomono butike sanam nai tei bai butike mix khane ang no sai khana ro Ileno jeng kaisa glaso 2 চামচ chini ampanna renai do gabon pore tei add khainai kupulung khaiye
Nurogoro somoso nangya hanga ke nung taste hisabo reimano gatei leburu di leburu ketep thasing angkaro leburu phunok sakli afro pogoi thangka ge leburu bureimano leburu paibemen pore kaham ke mix khaye ge reading khachin no tabang nangnani nungai naigena tabogang nongno sawana thothok thakya belai kino tasty no go try kino dido Totoka. Totoka gina. Goodbye.